Seki swiv, se manier mo trouv propozision amannman ICTA. Mo finn sey explik li dan enn langaz e avek bann lexanp ki mo panse pou fasil dimoun konpran, san rant dan bann zafer tro teknik. Exkiz mwa si mo pou check mo bann notes detanzantan. Alor, propozision amannman a lalwa ICTA danzere pou drwa demokratik e liberte sivil. Dokiman ICTA lamem dir li kareman. Li dir sa kad legal la pou redwir drwa fondamanto sitwayin e zot liberte dexpresion e dopinion. Donk, li aparet klerman kouma ankor enn lot tantativ pou bous labous e sey blok mobilizasion sitwayin. Si sa amannman ICTA la pase, li pou ankor enn pa ver enn leta sirveyans, surveillance state an angle, enn espes leta espion. Kifer sinon, akoz enn tipti, tipti poursantaz abi ek move itilizasion Facebook ek lezot rezo, met tou itilizater sou sirveyans, seki an angle apel blanket surveillance. Tou sa alor ki pe gouverne dan opasite, pe refiz transparans, rann kont, mem parlman pa rann kont, e pe refiz pas enn Freedom of Information Act. Seki pe propoze, se ki met anplas enn sistem kot tou seki dimoun poste ou anvi poste lor Facebook pou intersepte e kapte avan e stoke. Lerla pou ena enn lazans ou komite sansir ki pou gete si pena kiksoz ki zot panse domazab, fer ditor ou ilegal ladan. Si sa komite sansir la estime ki dapre li, konteni post la domazab ou ilegal, li pou blok piblikasion la e kapav mem rekomann blok paz dimoun la. Seki pe propoze, se enn dispozitif, enn zouti ant ou e Facebook, ki pou espionn ou par pran ou ladres email e ou modepas Facebook. Nou kone ki tou institision kouma labank, par exanp, dir ou pa donn personn ou nom itilizater ek ou PIN number. La, ICTA pe dir ou donn zot pou zot get tou ou tranzaksion lor rezo sosio e kapav pran sanksion kont ou si zot panse ou pe fer kiksoz domazab, seki zot apel domazab e ilegal. Li enpe kouma dir, pa totalman, me enpe kouma dir, ou ekrir enn let enn kamarad, e kan ou met li lapos, enn komite sansir ouver ou let, lir li, fer enn kopi, avan distribie li a so destinater, a dimoun ki ou pe anvwaye. E dan lot sans parey. E ou pa pou mem kone si ou kamarad pou gagn ou let ou pa. Komite sansir kapav, apre sa, kapav servi ou let kont ou. Me parski ena dizenn milie post lor Facebook par zour, li imennman inposib lir tou post. Donk, pe propoz pou met ant ou e sa komite sansir la enn infrastriktir informatik ki pou filtre tou post an itilizan sa ki apel bann modepas. Par exanp, ou finn sirman trouve lor Facebook kan ou pe sey partaz enn lartik kot Covid mansione ou lor Covid, depi bann lagazet, ena enn mesaz ki paret ki dir ou ki sa lartik la lie ar Covid e dimann ou si pa ou anvi kontign partaz li. Covid, mo Covid, dan sa ka la, li enn mo kle ki zouti informatik finn detekte. Gouvernman, atraver ICTA, pe dir parski Facebook deor pa rekonet Kreol Moris, li bizin met so prop sistem. Kestion ki nou kapav poz nou donk, se ki bann mo kle ki pou servi pou filtre tou bann post? Gouvernman, koripsion, frod, pinok, politisien, non bann politisien, diktatir, ki mo? Me nou kone ki Morisien ekrir kreol kouma li anvi. Li pa servi enn fason inik pou ekrir enn mo. Lerla donk, eski pou target sertin itilizater an partikilie pou filtre tou zot bann post, pou gete si bizin bloke ou pa, pou ki komite sansir gete si bizin bloke ou pa? Eski sa infrastriktir informatik la pou osi kapav blok sertin piblikasion? Nou finn trouve osi kouma, apre bann lamannman 2018 a lalwa ICTA, finn aret sertin dimoun pou seki zot apel annoyance, agas dimoun. Setadir ki si enn dimoun konsidere ki enn lot inn agas li ou annoy li lor Facebook, li kapav raport li ICTA e ICTA kapav met enn sarz lor li. Nou trouv enn ka avek la. Ena exper an informatik pe dir ki avek sa sistem ki ICTA pe rod met an plas, e donk gouvernman pe rod met an plas, pou kapav gagn akse a ou bann lezot done osi, pa zis Facebook, bann lezot linformasion personel. Rapel kouma finn bizin lager pou ki gouvernman, ki li MSM ou Parti Travayis ou lezot, finn fer avek kart idantite biometrik. Eski ankor pe detrir done? Zot dir inn detrir done. Eski ankor pe detrir done? Nou pa kone. Nou pa kone parski pena enn sistem ki rann kont. Lerla finn met rezo Safe City e so bann kamera ki permet rekonesans fasial. Lapolis dir ki servi sa zis pou trak kriminel ki ena zot foto dan file lapolis. Me ki garanti, ki gardfou ena an plas pou fer sir ki rekonesans fasial servi zis pou trak kriminel? Eski nou kone? Eski ena? Ena plizier gro problem avek sa propozision ICTA la, kouma sirman ou'nn fini trouve, oumem. Enn kestion ki nou kapav poz nou, eski ou dakor, ki ou bizin poz oumem, sirman, eski ou dakor pou donn ou nom itilizater Facebook plis ou modepas a gouvernman pou li espionn ou, par pas limem pou Facebook? E si nou aksepte li, savedir ki nou pe aksepte ki seki nou anvi partaze lor Facebook pou pas par enn komite sansir. Eski ou pou aksepte ki bayo nou ferm ou labous koumsa? Kisannla pou form parti sa komite sansir la? Eski ou dakor pou met otan pouvwar dan lame enn komite sansir ki pou nome par gouvernman? Lor ki baz sa komite sansir la pou deside ki domazab ou ilegal? Ki kriter li pou servi? Eski kritik gouvernman ou enn minis ou ninport ki lezot politisien ou enn desizion gouvernman pou konsidere kouma domazab? Eski ou dakor ki Moris met an plas enn leta sirveyans? E rapel ki si sa amannman la pase, ninport ki gouvernman ki vini apre pou kapav servi li. Eski gouvernman aktiel pe prepare pou res o pouvwar toultan?